Гъол лъималги, гъорго хъизаналъул чиясда ищун цере жаваб кьезабизе ругел чагӀи. ТӀоцебе гъоздасан, гьасдасан босеб буго къиса. Лъимал сабаб. Гьабула бугищ гъов чияс амру бил магӀруф, гьечӀищ, чиясда жиндаго лъала. Лъидасан байбихьилеб? ТӀоцебе жиндирадасанго байбихьизе ккола. Амру бил магӀруф буго, доб буго лъикӀлъиялде чи лъикӀаб жо гъосда бихьизе гьаби, квешалдаса гъов нахъчӀвай. Аварагасде Ибну ГӀаббасда цӀехун буго, ракьалъ гӀадамал кӀвалищила, ай доб ракьулъе цӀамун, доб ракьалъ тӀагӀинарущила гӀадамал, гьикъун буго, дора лъикӀал чагӀи ругонаниги, лъикӀал чагӀи рукӀунелъулха кидаго шафагӀат. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагӀам гойилаха, лъикӀал чагӀи ругонаниги, доб ракьалъ жаниве вачун унел гӀадамал щайгъо. Дов мудагьанатаби, хӀел-хӀедиялъги, ва сукутигьим гӀанил магӀаси, дол ругел мунагьадаса дол руцӀцӀун чӀеялъги. Гьелъ ракьалъ кӀвалел гӀадамал, ракьалъе тӀерхьинарурин. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ гӀадамал рахъинаризе ругин жиндир умматалдаса, хаб дол хобалда жаниса, Аллагьасде болъонелги маймалакалъулги суратал. Доб щай, доз хӀел-хӀеди гьабиялъги, дол магӀсиятал, мунагь гьарурал чагӀадехун, дол нахъчӀван рукӀиялъги, дол мунагьалдаса жедеда кӀолаги рукӀун. Халабе, жедеда кӀолаги рукӀун. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Аба Гьурайратилан буго, мур бил магӀруф, дуца лъикӀаб малъейила, вангьа гӀанил мункари, дуца мункараб жоялдаса нахъги чӀвайила, васбир гӀала ма асабака, дуде бачӀараб жоялда тӀаса, бачӀараб жоялде дуца сабурги гьабе. Гьанже хабар, диналъул вацал. Нилъер бищун кӀудияб суал. Нилъеца доб магӀсият гьабулел чагӀи, доб магӀшаралде нилъ рачунеб мехалъ, нилъ магӀшаралде рачине руго батӀа-батӀа суратал. ХӀатта цо къокъаялда абулеб буго, доб жужахӀ сиратцин бихьичӀого, роржун алжаналде инила дов. Цо къокъа, мисалалъе, хӀисаб-суал гьечӀого, сираталъул кьоялдасан ина. Цо къокъа шафагӀат гьабулеб букӀина. Гьанже нилъеца нилъеего суал кьезе ккола, диналъул вацал. Нилъ дозулъищ рукӀине ругел, дол додинал чӀахӀиял, цинги додинал даражаби ругел чагӀаз? Ялъунани нилъ хабалалда жаниса хобиса рахъине гьарулаго. Доб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов мунагьал гьарулев чи нахъ чӀвазе кӀолаги букӀун, нахъги чӀвачӀогун. Ялъунани нилъ дов мунагь гьабулев чиясе хӀел-хӀедун, болъонелги маймалакалъулги сураталдайищ рахъине ругел? Гьединаб суал ккола нилъеца нилъеего кьезе. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, нилъеца амру бил магӀруф, лъикӀаб малъи, ва нагьи гӀанил мункар нилъедасанго башлагьизе ккола. ТӀоцебе нилъее базе ккола. Кин абилеб? Кье дуца дуего суал. Дуца жиндехунго кье суал, дуца шаргӀалъул кколел хӀукъукъал цӀунула ругищ? Дуца хӀарамаб жо ккуна бугищ? Жиндего кье суал чияс. Дуца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад лъугьухъе, исламалъул киналниги шурутӀал-арканал цӀунула ругищ? Как баялдаса, цинги гьабугеян абураб жо дуца гьабула бугищ? Дуего кье суал. Дуего гьадинал суалги кьун, мунго цӀакъав чи ватанани, хадуб халабе нилъеде васият гьабурал руччабаз. Лъалищ чиясда жиндир чӀужуги лъималги щиб гьабула ругел, хасго гьаб заманалда? Гьасде цӀехезе бугелъул гъолъул. Щай абунани, гьаб ахир заман буго, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун квешабила абураб заман. 500 соналъ цебе, кигӀан лъикӀаб, баракат бугеб заман букӀинчӀо, букӀинчӀеб доб, нилъедаса 500 соналъ цебеги, АсхӀабзабаца абун буго, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьеб заманалъ ратизегӀан, ратичӀогун, гьечӀогун лъикӀ бугин жидерилан абун. Гьаб ахирзаманалъул нилъер руччабазулги, лъималазулги питна цӀикӀкӀун буго, диналъул вацал, нилъер бугеха. Сундалъун цӀикӀкӀун бугеб, диналъул вацал, нилъер питна цӀикӀкӀун буго тӀаде раккарал жалаца. Мисалалъе, чиясул жиндиргоги, хъизаналъулги, лъималазулги телефон букӀуна буго. Телефоналда жаниб, диналъул вацал, гӀемераб питна буго. Лъала бугищ чиясда жиндир чӀужуги, жиндир ясги, жиндир лъималги доб телефоналда жаниб щиб гьабулароги? Дора батӀа-батӀаял, кин абилеб, батӀа-батӀаял жал раккун руго, нилъер лъималги руччабиги мекъса ккезе гьарулел. Нилъер, нилъ раккуларел дол чагӀилъун, мисалалъе, нилъеда кӀолаги букӀун мункараб жоялдаса нахъ чӀвазе, нилъеда кӀола бугелъул нилъер хъизанги лъималги нахъ чӀвазе долдаса. Дол нахъги чӀвачӀогун, доб магӀсият гьабулеб агьлу нахъ чӀвачӀеллъун раккуларищ нилъ? Ялъунани дос гьабула бугеб жоялде берги къанщун, доб интернеталдасан хъвадарилаго, цинги лъиде хъвадарила ратананиги, долде бер къанщарал чагӀилъун рихьуларищ нилъ? Чан чи вугев нилъер, мисалалъе, чӀужуялъул букӀа гьеб, ясалъул букӀа гьеб, гъолъухъе телефонги кьун, гъолъул инстаграмалде букӀа, цинги гъолъ подписаться гьабураб бакӀалъе, жиндирго телефоналдасан подписаться гьавурав чи чан вугев нилъер? Щиб гьабула ругел лъазеха? ХӀатта нилъеда лъала гури, нужеца хал гьабе, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бецав чи вачӀунев вукӀана, бецав чи. Гьаб бецав чи вачӀунеб мехалъ, аварагас гъол руччабаде абуна, жиндирго гъорехун айго, цоги рокъоре айго абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьаз абуна, гъо бецав вугурин, гъосда жал рихьуларо гурин. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеда гъов вихьулагури, бецав чиясул бицунеб бугони. Нилъеца щиб абулеб, диналъул вацал? Нилъеца нилъерго ясал, руччаби тун руго, гьабун инстаграмалъун, жидер рокъоб бугебщинаб, щияб жидер къаркъалалъул буголцин бахъун, телефоналда жаниб билъун, гьалъе реклама гьабизе тун руго нилъеца. Гьабизе течӀо чи цо кӀиго ватилаха. Ватананиги гъов чараб бетӀер цӀакъ къанагӀатав чи ватила. Гьалъул, диналъул вацал, бихьинчияс жаваб кьезе ккезе гьечӀеби. ХӀатта нилъеда лъала, мисалалъе, чӀужугӀадан къватӀие инабойилан абула буго, къватӀие хвинтӀулаго. Гьаб чӀужугӀадан цо цӀакъго къачӀа кӀатӀан, цинги бихьиназул, цинги берал тӀаде цӀаледухъ къватӀие лъугьине йиччазе ихтияр букӀунареб. ХӀатта махӀ берцин гьабунани жиндего, доб цойгиялде бихьиналде бачӀине гъоркьохъитӀал махӀ, къиямасеб къоялъила абула буго, ищун хъубаб махӀ букӀине бугила гьелъул. Гьанже гьаб жо дойгун цадахъ гӀахьаллъараллъун нилъ рукӀунарели, диналъул вацал. Доб телефон додин биччан танани. Гьеб гури, диналъул вацал, нилъеца доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам васият хвезе гьабе. Нилъеда руччаби васият гьабун рукӀан гури. Жиндир чӀужу, жиндир яс щиб гьабулариги лъалареб къагӀидалда бихьинчи вукӀине кканани, гьас абизе ихтияр бугеби, живилаха аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннат цӀунулев чи вугила. Гъос жиндирго суал кье, диналъул вацал. ГьечӀо, диналъул вацал, гьев вуго аварагас абураб чи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «يحشر يوم القيامة أناس من أمتي من قبورهم إلى الله عز وجل على صورة القردة والخنازير بما داهنوا أهل المعاصي وكفوا عن نهيهم ويستطيعون إلى النار». Гьал ругила дол, хӀадисалъул магӀна абула буго, Жидеда мунагьал гьарулел чагӀазе, жидеда нахъ чӀвазе кӀолеб жо нахъги чӀвечӀо. Халабе, нахъ чӀвазе кӀолеб, гьасда кӀола буго гури чӀужуялъухъаги, ясалъухъаги, телефон бахъизе бихьинчилъи гӀоло батичӀонани, контролировать гьабизеги кӀола буго гури. Гьанже халабе нужеца, дида лъала ахирзаманалда телефон сабаблъун чан ригьин биххараб. Чан чи хъвадго чӀварав. Гьал бихьиналги рукӀуна цинги цо бихьулареб хӀалги гьабун. Гьеб жо гуро, диналъул вацал, амру бил магӀруф нилъеца гьаби. Гьел гуро дол авараггун саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тӀаде рахъинарулел чагӀи. Гьел руго дол маймалатлъун рукӀунел чагӀи. Гьединал жиндир хъизаналдехун кӀвар гьечӀев чи. Нилъеда амру бил магӀруф гьабейилан бугелъул. Долдасан гуро, диналъул вацал, нилъерго хъизаналдасан байбихьейилан буго нилъеда. Цинги аварагас хадубги абун бугелъул Абу Гьурайрата разияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала мисалалъе нилъеца дой хъизаналъулги, мисалалъе дол руччабазулги, ясазулги, киназулго бугила абиларо нилъеца гъо проблема, амма гӀемерисезул проблема букӀуна гъолъул, гӀемерисезул проблема букӀуна. Дуде тӀаде бачӀараб жоялдаги, нилъеца мисалалъе, доб чӀужуялъул телефон, ясалъулги, васасулги, диналъул вацал, контролировать гьабунани, нилъеде доз баркалайилан абизе букӀунаро. Нилъее доз баркала кьола чӀахӀиял гӀураб мехалъ. Доб нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал, цебе умумузул гӀадат букӀун буго. Гъоб аварагасул заманалдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго аварагасеги букӀараб жо буго, лъималазул воспитание кьезе кканани, шагьаралда воспитание кьезе толареб букӀун буго. Щайин абунани, доб шагьаралъулила дова воспитать гьавурав чи, дов вукӀунелда цо загӀипав, кин абулеб, цо дагьав нахъе ккарав. Гъодин авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам витӀун буго дове, дой ХӀалиматихъе разияллагьу гӀангьа, долъухъ хахун дова хьихьун доб росу букӀина, дагьав цӀакъарав лъугьина чи. Воспитать гьавизецин дове витӀун буго. Доб гьитӀинаб мехалъ кьураб воспитаниялъул результат букӀуна гӀумруялъ баккулеб жо. Цебе нилъер кин букӀараб, диналъул вацал, цебе кинавниги чи хӀалтӀула вукӀунаан, лъимал бабушка-дедушкахъ тун унаан гъол, гъол бабушка-дедушкаца малъулаан гъозде, цинги эбел-инсуда кӀочараб, цинги гъозда малъизе бажаричӀеб жо, щайин абунани, гъозул эбелал гӀезарурал чагӀиги гъоллъида рукӀунел, гъодин букӀана къагӀида. Гьанже гъол лъимал, диналъул вацал, гъол рукӀунаан къварагӀараб мехалъ эбел-инсуеги ратулел, цинги къварагӀаралъубе къварагӀараб жоги гьабулел, камилал гӀадамал лъугьунаан гъоздалъун. Гьанже халабе, диналъул вацал, гьанже. Дора кинали хварал, жидеего рацӀцӀалъи гьабизецин лъаларел, рацӀцӀалъи, гьеб буго хӀакъикъаталда бицунеб, рацӀцӀалъи гьабизе лъаларел чагӀазул. Телефон кодобеги кьун, гъоз лъимал воспитать гьаризеги тӀамун, нилъ кире балагьун. Васал рукӀа гьел, ясал рукӀа гьел. Нужер лъималаца телефоналда жаниб чан сагӀатда баладан, телевизоралда цере эхетун. Расги гурел мультикал. Расги гурел мультикал. Гъолда гурелъул кино букӀа гьеб, передача букӀа гьеб. Диналъул вацал, гьелъухъги балагьун, пайда босарав чи чан вуго? Нилъеда ургъуларели. Нилъер лъимал гури, мисалалъе босанани. Цебе букӀана, диналъул вацал, цо бидгӀа букӀана, тӀибитӀула кутакалда гьанчи, цо вагьабизмила цо жо букӀуна, гьанчиги буго гъоб, гьанчи гьеб жоцинха гьитӀин бихьизе лъун буго, гӀемер лъималазда малъула бугеб чуруклъиялъ. Цо батӀа-батӀал расалги релълъун, цинги гъозурго жеде-жедер цо макъамал, цинги бихьиназе бихьинал рачунел, руччабазе руччаби рачунел, гьел даражаялъул жал, гьелъухъ балагьизе тӀамун руго нилъеца нилъерго лъимал. Гьагъалъул жаваб лъица кьезе бугеб, диналъул вацал? Нилъер хӀукуматалда жаниб, диналъул вацал, лъимал жалго жидецаго чӀвалде рачунел сайтал руго, хӀалтӀизарула лъималаца. Гьагъаб гӀумру гӀадада хвезе гьагъазул гьаби, гьагъаб жоялъул жаваб кьезе ккеларел. Нужеца гьадинаб телефоналда жаниб лъимер рехун танани, ЛъагӀал лъимаца хадуб нилъеца малъараб гьабизе бугин. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бокьулила, ШагӀранияс абун буго, къуддиса сирругьу, аварагасе бокьулила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, жиндир суннат тӀагӀарав чи, гъоб лъалареб бакӀалъе щвезе гьабулев чи. Нилъеда тӀадаб щиб, диналъул вацал, нилъеда тӀадаб буго доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда лъалареб, нилъедаго лъараб дозда лъалареб щвезе гьаби. Кин доб гӀадан лъималъизе ккола, эбел-инсул хӀукъукъал малъизе ккола. Цинги хӀатта цо-цо лъималил абулеб буго доб телефон кодоса бахъараб мехалъ, доб цинги ццин бахъун, цинги гордониса рехи кӀанцӀиялде валарила. Гъол гордониса рехи гьанчего кӀанцӀизе тани гъосие цӀикӀкӀула, диналъул вацал, хадуб гъоз жого рехизегӀанха. Гьеб нилъеда бихьараб жо буго, нужецаго балагье интернеталда гъораб, цо компьютер бахъунилан абун, эбелалъулъ нус чӀван, гӀащтӀи кьабун, гӀемерал историял ругел гъора жаниб. Нилъ гъолдаса цӀунарарищ ругин? Нилъер гьаниб чан история гьечӀеб, лъималаца, ясаца, васаца, жидерго цо рахъизе бегьуларел сурталги рахъун, гъоб сабаблъун гъол къватӀир чӀвала. Гъолъул гӀайиб лъикӀа бугеб, диналъул вацал? Гъолъул гӀайиб буго тӀоцебесеб иргаялда инсул. Эбелалда абизе кколаро. Щай абунани, гьав инсуца жиндего къваригӀанщинаб жо доздаса тӀалаб гьабун букӀун. Гьасда щай лъалареб? Доб телефонги босун, доб нилъер умумузул аби буго, диналъул вацал, доб катийила, гьанже доб кето бугоха, гӀалхул хӀайван буго, щиб рокъоб хьихьулеб хӀайван буго доб кето. Катие нилъеца квен кьунани, доб катица нилъеда аскӀоб ккуна, доб нилъеца кьунани мехалъ. Амма нилъеда балъго бикъана, бикъаги уна гъобги босун, гъощай гъолда лъала жинца гъолараб жо абун гьечӀолъиха. Гьасда щай лъалареб, гъоб цо рокъобги рахчун, телефон кодобги ккун, жиндирго лъимал зикру-салаталда гьечӀолъи щай лъалареб? Жиндир вацани гьабуларила гъос гьединаб жо, гьасул ваца тӀоцебе гьабула. Кьунищ гьабула? Щив чи вукӀаниги абулаго, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат лъаларев чиясухъе щвезе гьабунани, дозде доб малъанилан абулеб буго, гьев авараг вахъинавула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Авараг вахъинавурав чиясдайилан киданиги доб захӀмалъи къиямасеб къоялъ регӀуларила. Нилъер рес буго, диналъул вацал, гьадин тӀоцебе нилъерго хъизаналдасан, лъималаздасан, мардугьалзабаздасан хӀалтӀи гьабун, авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде рахъунел агьлулъун рукӀине. Гьелдаса кӀудияб даража щиб бугеб? Гьединго Абу Гьурайратица абулеб буго, чиясухъе цо гӀелму щоларила цо определённый жоялъул, гьесухъа къотӀи босулел гьеб гӀелмуялъул жаваб кьезабизе. Мисалалъе, нилъеда сахаталъ лъала буго, доб телефоналъул зарал ккола букӀин. Нилъедаса гьеб жоялъул жаваб кьезе гьабизе букӀуна доб гӀарасат майданалда. Телефоналдасан гурониги-ха. Нилъер лъималаца бищулеб жо кин бищулеб? Дореги балагьун. ГьабсагӀат школалде рачӀунел, институталде ритӀулел. Цо гьадияб телефонал гӀиндагилан лъимал ритӀулеб мехалъ, лъазе ккола, диналъул вацал, гъоб жинца гъол гьечӀи мадрасалде кьун гьечӀолъи, лъабосда мадрасалда телефон толаро, ясахъ лъималазухъе матӀалъи гьечӀо. Амма дорасан цинги дол хадур рачӀараб мехалъ, кӀудиял жалобалгун, цуригун, цинги гъобги вачун вукӀине ккелаха. Гъолде гъоги чан букӀине кколеб нилъеде абун. Гьединго цо жо жинда лъазеги лъанила абулеб буго, жинца рахчанани. Мисалалъе, асул рес букӀана гъоб загьир гьабизе. Малъизе рес букӀана асул. Гьев чиясда къиямасеб къоялъ цӀадул чӀолохъай балила гьесда. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абуна: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون». صدق الله العظيم. Гьединал чагӀилаха жидеца бахчулел, Къуръаналда абулеб буго, диналъул вацал. Цинги баян гьабизе ресги бугеб, жинда лъалеб, бичӀчӀунеб жоги бахчулев чи, цинги гӀадамазда гьеб бичӀчӀинабун хадусала гьеб Къуръаналдаги бугеб. Жинда лъалеб жоха, мисалалъе, нилъеца гьелда абуларо, кинабниги шаргӀалда бугеб жойила, жинда лъалеб жо бахчулев чийила, гьел чагӀи ругилаха Аллагьас жидее нагӀана кьурал чагӀи. Хал гьабе, диналъул вацал. Аллагьас нагӀана кьурал чагӀи ругила гьел. Гьел, диналъул вацал, ва кинабниги балагьалдаса нилъ рорчӀизе, тӀоцебесеб амру бил-магӀруф гьабе жиндирго. Хадуб гьабе жиндирго хъизаналъе, хадуб гьабе лъималазе. Цинги мадугьалихъе вакке. Цинги ун, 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 гьанив вугевщинав чияс, диналъул вацал, нилъер рузманалде вачӀунев чияс. Цо къоялъ, цо щуго минуталъаги, жиндир лъималазеги, чӀужуялъеги шаргӀалда рекъон насихӀат гьабулеб, диналъул вацал, нилъер гӀемер кӀудияб заралго батиларо. Нилъеца кьола бугищ лъималазе насихӀат, диналъул вацал? Гьанчи гьеб жо нилъецаго кьезе кколаха суал, хӀатта цо-цо лъимал, диналъул вацал, гъоб насихӀат кьеялъ батилаха гъоб, цинги цо-цо жо бикӀулаги ккола, машгидалъул камералъги ккола гъоб. Нилъеца абуларо гъоб, эбел-инсудеги абуларо гъоб. Цинги амма гьанир рихьун ккун рукӀунелъул гъоб, лъалелъул гъоб. Гъодинабщинаб жоялдаса нилъ цӀунизе лъала. Гъозул кисанги босун гьабула бугеб, интернеталдеги бакӀун. Гъоба бихьун гъозда, прокатить гьабун бихьун гъо. Гъозда берцин бихьиледухъ бицунаб буго гъо. Гьелъ, диналъул вацал, цӀодорлъи гьабизе ккола. Аллагьас нилъ киналго гьареги, доб нилъер хъизанги лъималги нилъ киналго хвасарлъулел, хвасарлъиялъе сабаблъун рукӀунел Аллагь гьареги нилъ. الحمد لله رب العالمين. Арсеница, МухӀаммад Арсеница, кирпичги бачӀана. Асул босун гъобаса гьанибе щвезе гьабун, расги босуларо гъос машгидалъе жо. Цинги гъов гуревги гъос гьитӀинги щибаб жоялъе кумекги гьабуларо, иншаллагь, гьесулги гьезулги азар-азар даражалги бахине гьабеги. Доб ГӀарасат майданалда доб рагӀду щвеялъе сабаблъунги гьабеги Аллагьас гьезие. Цоги, диналъул вацал, нилъеца рузманги бан лагъа бан, гьаб машгидалда сверухъ, цинги мадрасалда жаниб, гъоб рещинги бацӀцӀине гвайабизе буго, цинги метер гъоб турнир гьабизе буго, башаризе буго турнир, гъоб турнир букӀиналде хӀадурлъи гьабизе буго. Нилъеца рачӀарал балбал гьаб ифтар гьабулеб бакӀалъ гъора кваназаризе буго. Цинги гъора кваназаризе гъоб кканани, нилъер хӀадурлъи гьечӀоха. Гьелъ, диналъул вацал, гьарула буго, мисалалъе, рузманалдаса хадуб цо сагӀаталъ щолев, цо сагӀаталъ вачӀа, 2 сагӀаталъ щолев, 2 сагӀаталъ вачӀа, 3 сагӀаталъ щолев, 3 сагӀаталъ вачӀа. ГьитӀинаб кӀудияб батӀалъи гьечӀогун.